Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 1 18 hari bulan 3 begulai aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima penemuai meri basa ari Direktor Jeneral Opis Pengerai Menua Sarawak Dr. Veronica Lugah ba Astana Negeri di Kuching sehari tu tadi. Penemuai ti keterubahnya menggat dikena madah ke Dr. Veronica ti nyadi Direktor Baru Opis Pengerai Menua Sarawak ti dipadu pun bulan yang tadi. Sebedau dipadu mangkuk pengawaknya, Dr. Veronica megai pengawaknya di pemangkuk Direktor Jeneral Opis Pengerai Menua nganti Dr. Oi Chu Hak ti pincin gawak dalam bulan 1 Apin tu tadi. Pengawaknya megak Siti Ari Sejarah Baru ungkup Menua Sarawak ketegal Dr. Veronica ianya Induk Iban keterubah ti mangkuk pengawaknya di Direktor Jeneral Opis Pengerai Menua. Program intervensi literasi ngau numerasi ungkup nembiak tahun 1 ianya inisiatif ti berarti ke bala nembiak ke bedau nemu maca, nulis serta ngira 3M. Programnya dekat dipejalai ke berengkah bak sesi akademik 2024-2025. Menteri Pelajar Fadhlina Sidek madah ke kelimparinya dokumen penjajaran KSSR Semakan 2017 edisi 3 digagak berpelasar ke penemu bala pakar, stakeholders ngau mensia mayuh. Penjajaran kokurikulumnya nyerangkum ngadu ke baru isi subjek ke endang udah bisi. Dokumen penjajaran KSSR Semakan 2017 edisi 3 ini disediakan sebagai pilihan kepada guru dalam pelaksanaan kurikulum sekolah rendah dan boleh digunakan bersama-sama modul bimbingan sains dan matematik tahap 1. Program Bridging Learning Loss for Rural Primary School Students in Sarawak ti dipejalai ke ianya sebagai hari inisiatif tingangkat ke tikas pelajar di Sarawak ke Tegal semak 10,000 ikut nembiak tahap 1 dan 2 bedau uliah nguasa penglandiak 3M ianya maca, nulis, ngau ngira. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Penglandiak Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah ke pandemik COVID-19 sudah mai pemar serta bida akses tengurang ke peluang masuk ngagai prasekula ungkup bala nembiak di menua pesisir ti berguna ke bantu ngau jampat kelebih agi ba perkara literasi ngau numerasi. It is good that this program is utilizing the digital learning tool to bridge the gaps in learning loss. Technology definitely has the power to not only bridge learning loss gaps, but also to foster a culture of innovation and inquiry that prepares our students for the challenges of the 21st century. Ia berjaku bunyinya ba pengerami berjadi ke Bridging Learning Loss for Rural Primary School Students in Sarawak ba SK Ulu Segan. Ia mengamadah ke teknologi digital anda boleh mantuk ngurang ke bida pelajar tang tangguh pengawak bala pengajar serta pemesai sekolah meh tentu ke pemujur inisiatifnya. Tuju programnya dikena nyukum pemanah serta pengajar jaku English ngena kereban digital ti diguna. Bisik 900 ikut nembiak ari 40 buah sekolah, 80 ikut pengajar ngau 6 buah upis pelajar pilihan menua PPD bisik ngau masuk ba programnya. Sarawak ngarap ke perintah besar uliah ngenyampat ke proses ngulih ke status peranak menua ngagai bala nembiak ti diau ba Palan Pengelantang Mensia Mayuh. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mian ngau Pengelantang Raban Bangsa, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke perkaranya berguna benar ngambil ke apai indai iru sida uliah ngeregister bala nembiaknya dalam sistem pelajar. Sekarangnya, keadaan apabila seorang kanak-kanak itu tiada kewarganegaraan untuk masuk ke sekolah, ya, untuk masuk ke sekolah, dan juga keadaan yang dihadapi oleh ibu bapa yang terpaksa membayar yuran foreigners as a foreigner sebab bukan warga negara. Ya. Ia madah ke anda adil ungkup bala nembiaknya tiada serta nada diregister anda diberi hak status peranak menua. Nak tahun tu 7 ikut nembiak ti dianjung ngagai Palan Pengelantang Pendiau di Sarawak udah boleh status peranak menua. Datuk Seri Fatimah berjakuk bunyinya ngagai pengarang berita pengudah pengerami Mungkus Pemerik Raya 2024 ba Wisma Wanita Kuching pagi tadi. 12,000 bungkus pemerik raya dekat diberi ngagai 11 buah agensi penerit adat ngau kompeni luar bak siti pengerami khas kena hari 3 tu ila. Pengerami nyuak ke pemerinya ila dekat dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sandar kami tu se bau no bauku. Jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. 和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายฤทัยความห่วงใยรวมใส่ความเข้านังขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Betemu baru. Ninting taun program nyadung bubur lambuk nyadi siti ari pengawa ti diatur tiap kali bulan Ramadan ti diberi ngagai orang Islam. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke pengawalnya suah diatur bergulai sama serta bergotong royong ari mensia mayuh bagenturung pendiau agensi perintah ngau kompeni luar. Pengawalnya megang ngayan ke penyerakup ngau pengelantang mensia mayuh lebuh ti berjalai ke pengawal ngau lantang hati. Ia berjaku munyinya bahawa program Gerak Rahmah Nyadung Bubur Lambuk ti diatur kawasan rukun tetangga Kampung Pujut Tanjung Batu, Miri, Bakmua, Masjid Ar-Nur. 300 bungkus bubur lambuk disediakan untuk mensia mayuh ke sekali itu. Lebih 20 ikut raban media di Bintulu datai ngagai pengerami berbuka puasa ti diatur Parti Raya Bersatu Sarawak SUPP Pampang Bintulu lemai kemari. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Batu Johnny Pang madahka programnya diatur dikenang ngerami raban media tu udah ransia ngenatai ke penerang ngagai mensia mayuh serta ngerapit ke kaul antara sida. Tanggung pengawal raban media nyedia ke penerang ti amat udah diaku kelebih lagi jeman teknologi pemadah kemayar itu ti mayuh ngundan berita bulak ba media rama. Ia madahka raban media arus perdana agi relevan serta nyadi ke malian mensia mayuh anti dibanding ke ngau penerang ba media rama. Upis Industri Nanas Malaysia LPNM dekat ngagak miri nyadi hub nyual produk ari nanas ti konsisten serta bak timpuh ti panjai. Tuai Direktor LPNM Muhammad Khairul Zamri M Saleh madah kenya. Ukai semina ungkup bala temuai di Sarawak aja tamega ngagai bala temuai ari menua ti berimbai baka Brunei Darussalam. Kelimpah tingangkat ke pemanah jenama ngebungkur kanan dor nyual, inisiatifnya megak narit mensia mayuh rinduk ke produk ti digagak orang ari menua tumpu ti dijual dalam menua tu serta antarabangsa. Inisiatifnya megak setipak ngau tuju Perintah Sarawak terdekat ngagak menua tu nyadi siti ari pengeluar serta pengeksport produk agro pemakai nyengkau nanas bak tahun 2030. Ia berjaku munyinya bahawa program ngelaku ke nanas serta berjadi ke pengawal nyual pemakai ari nanas di Miri. Ia menggambar ke programnya dikenal ngelaku ke produk pemakai ari nanas ti dijual di menua tu serta digagak orang dagang ti dilatih LPNM. Semak 10 bangsa pemakai ari nanas digagak orang dagang Sarawak ngau Semenanjung Malaysia bak programnya ti diatur bak pengelamak sebulan kenyawari pun bulan 3 nyentuk ke 30 hari bulan 3 tu ila. Banyak programnya diatur LPNM Menua Sarawak udah nyadung 1,200 siti beg produk industri asas tani IAT luar ngau dalam menua ngagai mensia mayuh ngau endak berbayar. Siku lelaki ti deriba motosikal berumur 18 tahun dipelabak ke ngacau orang bukai ti bertengah ke Jalan Alun bak Jalan Demak Kuching ke 14 hari bulan 3. Udah ditan polis pengudah ti nyerah diri malam hari 6 tu tadi. Nitia ke penerang media hari Kepala Polis Peliliah Kuching ACP Ashman Bajah sehari itu tadi madah ke kesnya bekal ngau siti video ti panjai seminit 50 sekiannya ti dikerembai bak Facebook. Video ti dikerembai kenya ngayan ke suspek siku lelaki berumur 18 tahun bergulai ngau kaban ia ngacau orang bukai ti bertengah ke Jalan Alun bak mua palan berbeli ke barang Maidin urang pukul 5.20 minit lemai sebelah polis nerima report bekal ngau kesnya. Urang pukul 9.30 malam hari 6 tu tadi, suspek nyerah diri bak bahagian pemansik ngau penerit adat trafik Kuching sebedau ditan reman pengelamat 2 hari berengkari sehari tu nyentuk ke pagila. Sama dirampas senyak sebuah motosikal ti diempu suspek. Suspek tinadai ngembuat rekod penyalah lama serta persa kemik ti ditemu negatifnya ditani ke Seksyen 42 Bracket 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. 8 ikut orang ari menua tumpu nyengkaum siku induk ditangkap lebuh ti rindang berjudi bak sebuah palan dagang di Mukah lemai kemari. Kepala Polis Pelilih Mukah DSP Muhammad Rizal alias madahka semua suspek ti beumur 43 nyentuk ke 64 taun nya udah ditangkap urung pukul 4 lemai kemari ari sebuah pengawa meresa ngenyit. Lebuh ti diperesa, dua iku lelaki enggau siku indu benung bemain mahjong ba siti mija lalu lima iku lelaki ke bukai benung ngemataka sida. Sama dirampas iya nya duit RM2,342, 112 igi buah mahjong, tiga igi buah dadu, dua buah mija enggau lapan buah kerusi. Semua suspek nya dibai ngagai Indu Opis Polis Pelilih Mukah ngambika diperesa enggau silik. Kes nya ditasat nitihka Seksyen 6(1) Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka meredeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.